Chapter 1 na lain 11, na den em lusim. Thank you, thank you, Pastor o Layman Andrew, long naispela tok. Em save long Abraham, na Abraham mekim wanpela toktok, em tok olsem, God tokim Abraham, yu lukluk i go, na ai bilong yu go pinis long en, yu go daun na yu kisim graun. Yu go daun na yu wokabautim. Amen, a? So today, long dispela moning, em opim dispela tok gen, Jeremaia 1 na lain 11. Em rit olsem, mi ritim. Moreover, the word of the Lord came unto me, saying, Jeremiah, what seest thou? Em tok olsem, antap long dispela tok bilong God i kam long Jeremaia, em long lain 11. Lain 1, yu ritim go daun, nabaut Jeremaia, pikinini bilong Elkana, i go daun, go daun, go daun, na bai tok olsem, yu no kamap yet, mi makim yu, yu no stap insait long bel bilong mama, mi wasim yu, taim yu kam ausait, mi welim yu, anointim yu, mi sanctifyim yu, na ordainim yu. Yu no kamap yet, mi save long yu. So God save long yumi wan wan pinis, yumi no kamap yet, taim yumi stap long bel bilong mama, 9 months insait long bel bilong mama, long womb yumi waswas insait long wara. Na i stap em God sanctifyim yumi. By the time yumi kam aut, God ordainim yumi. Ken stori bilong Jeremaia go long 1, i go long lain 9 na 10 bilong em, na em givim dispela power, authority, em minim olsem, dispela olgeta samting God plesim insait long Jeremaia. Wankain long yumi tu, yumi sindaun. I gat wanpela samting God plesim insait long yumi. Chapter 1, verse 1 bilong yumi kam, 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 na nau em opim dispela chapter bilong 1 na lain 11, em tok wanem, yu lukim wanem samting? God askim Jeremaia, Jeremaia, all this time mi mekim naispela toktok long yu. Yu no kamap yet, mi save long yu. Yu no mekim wanpela samting yet, mi luksave long yu. Papa mama bilong yu no grisim mi, tupela i no bung yet, mi save pinis long yu. Mi orchestratim, o mi yet mi kamapim dispela samting long bungim papa mama bilong yu, bikos yu spesol wan. Lukim narapela klostu long yu na tok, yu spesol wan. Yu spesol wan. Olsem na dispela point long dispela moning em olsem, lukluk. Olgeta tok lukluk. Wanem samting yu lukim, em tasol yu bai kisim. Amen, a? Yu no lukim wanpela samting, em yu stap blank, bai yu operate long blank yet. Mi tok gen, yu stap blank, bai yu operate long blank. Wanpela gutpela samting long God na Adam, mi bringim yumi go long Old Testament. God creatim man, God wokim man, i no creatim, God wokim man na putim, na man em blank. Tasol taim God creatim creation, animals o creation, na taim God bringim kam long man, em olsem man, dispela blank tingting bilong em, God activatim tingting bilong man pas. Olsem na taim God creatim wanpela samting na bringim kam, Adam givim nem. Em creatim kau na karim kam, Adam givim nem. Olsem na em soim olsem, wanem samting imagination bilong yumi. Sampela yumi salim tingting olsem, mi go raun long dispela hap, o nau lotu pinis, mi go kaikai dispela, dispela tingting nogat. Wanem samting yu lukim insait long Baibel na yu piksarim, visualizim, yu piksarim insait long tingting bilong yu, em tasol God bai givim. Yu lukim, God wokim olgeta samting A to Z stap. Alfa na Omega stap. Olsem na wanpela creation em karim kam na givim Adam, na em tok em kau, em pik, em dok, em lion. Olgeta scientist bilong yumi ol laik traim long neimim ol samting go, na ol no pinisim nem, na ol dai go, but Adam pinisim olgeta samting long graun nem bilong ol. Yu tingim, yumi long tok ples bai dispela diwai yumi tok marmar ya, narapela bai gat narapela nem, na narapela bai gat narapela nem, but Adam neimim wanpela common nem olgeta. Nau yumi karim go long tok ples na toktok. Lukim narapela na tok, em stap wantaim yu. Em stap wantaim yu. God tokim Jeremaia, yu lukim wanem? Na Jeremaia lukim wanpela samting stap, God askim, yu lukim wanem? Jeremaia kirap tasol na em tok olsem, mi lukim wanpela han bilong almon. Na God tok olsem, thou hast seen well. Church, Lutheran Renewal, Mount Zion, individual, ol West Papua community, na Papua New Guinea yumi stap long hia, ol musician yupela stap baksait, ol Sunday school stap tamblo, youths i stap, ol public servant i stap, ol private sector ol i stap, ol businessman i stap, mipela ol home scholar na mission boy tu i stap. Yumi lukim wanem tasol ya, God bai givim yumi. Haleluya. Sapos yumi no lukim wanpela samting, yumi stap bai yumi operate in blank. Sapos yumi lukim wanpela samting, God bai givim wanpela samting. Las Sande mi go na mi chip tokim yumi. Sapos marape mekim wanpela toktok, mi tok marape stap wantaim yumi long Sande. Mande, Tunde, Trinde, marape mekim toktok. Glory, hallelujah. Sapos yu lukim wanpela samting, em bai kamap. Yu aimim wanpela samting, em bai toktok. Amen, a? Amen, amen, amen. Olsem na God askim Jeremaia tasol, mi givim yu olgeta samting, authority, power, na even mi sanctifyim yu, minim yu born sin, but mi wasim yu klin. Glory. Na yu no, nogat man i putim han antap long yu, mi ordainim yu, mi anointim yu. Na mi tok olsem, mi calling bilong yu, mi declareim yu prophet of the nation. Em orait. Verse 10, mi givim yu authority, dispela apostolic na prophetic anointing. Pulim kamaut, kamautim, brukim daun, destroy. Olgeta mi givim yu. Em mi givim yu power na authority, tasol yu lukim wanem? Lutheran Renewal, yu operate long wanpela dimension we song yu singim go long next level. Yu autim tok, yu mekim olgeta samting go, na yu lukim wanem? Hallelujah. After long givim, yu lukim wanem? Yu poret. Olsem 100 kina yu givim, yu poret. Nogat ya, Papua District, givim go long las, las tru em minim. Yu givim go long Sunday school level tu. Mipela olgeta Sunday school bilong mipela na youths bilong mipela, ol wokim dance tasol. But long yupela, ol dance tu na ol givim wantaim. Dispela i no ken mekim yumi saikap, bikos yumi givim. Nau em olsem, askim em olsem, yupela lukim wanem nau? Amen, a? Hallelujah. Oke, em Jeremaia. God askim Jeremaia. God ya, em wanpela papa. Taim em yusim yu powerful tru, na em mekim samting long yu powerful, na yu operating go, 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 na kam long wanpela point em bai kam na kwestenim yu, lukim wanem? Mi tok gen. Yu operating go na kam powerful tru na bihain em bai kam na tok, yu lukim wanem? Glory, hallelujah. Olsem na Jeremaia operate powerful tru na bihain God i kam na tok, yu lukim wanem? Lukim narapela na tok em askim bilong yu. Yu lukim wanem? Askim bilong yu. Zechariah 4:6, "Not by might, not by power, but by my spirit, says the Lord of hosts." I gat wanpela miting long Medei, long dispela taim long 2008. Mi stap long Kainan tu, 2007, 2008, wanpela miting kamap long Ramu NCC. Na ol tok, wanpela pasta bilong mipela go aut, na nau em stap aut. Em tok dispela Zechariah 4 na 6. Pasta, yupela no inap save long em, sampela wan wan olsem Pastor Victor na Pastor Andrew ol bai save. Abraham Nathan em tok olsem, sapos yumi rausim dispela tok, yumi rausim Zechariah 4:6. Yumi tok, "Not by might, not by power, by my spirit," olsem na, taim spirit wok, yumi no gat pawa, olsem na rausim dispela tok. Ol toktok, em i toktok long rausim tok i go na nogat tok, rausim em na em go ausait. Miting long Ramu ol toktok na dispela taim Wilson Makan, dispela planti toktok ol toktok, sampela tok long rausim dispela tok, na ol toktok olsem. Oke, dispela tok nau yumi Lutheran Renewal holim na yumi so powerful. Zechariah 4 na 6. But mi laik lukim, every toktok sa kam aut, i gat antap toktok bilong em, ol tok olsem context bilong tok. Baibel opim long Zechariah 4:6. But 4, opim long Zechariah 4:6. Context bilong tok em important long sentence bilong tok o statement nau yumi bilip na yumi declareim olsem motto bilong yumi stap. Zechariah 4 na lain 1. Em tok olsem, "And the angel that talked with me came again, wake me up as a man that is awakened out of his sleep." Dispela angel wanpela taim bin toktok long mi, i kam bek gen long mi, na kirapim mi olsem wanpela man i slip. Lukim narapela na tok, "Mi no slip." Mi no slip. Tok, "Zechariah no slip." Zechariah lukluk stap, na angel wokabaut kam long en na tok, "Zechariah, Zechariah, Zechariah, Zechariah." But Zechariah lukluk stap. Na em tok, "Zechariah, Zechariah," na Zechariah lukluk stap na em tok, "Ei, mi lukluk stap na angel ya kam bek gen. But hau na angel kam kirapim mi?" Church, long dispela moning mi laik rimaindim yumi na tok save olsem, thanksgiving yumi givim pinis. Yumi tok after this. Na nau pasta autim na tokim Abraham, "Abraham, yu lukluk i go na ai bilong yu pinis, go daun na wokabautim nau. Yu go daun na wokabautim," minim yu go daun na kisim. Oke, nau em kam na opim Jeremaia 1 na 11 na tok olsem pris. Em Jeremaia 1 na 11, Jeremaia chapter 1 verse 11 equals priest. Em opim na tok, "Pris, oke, mi autim tok nau. Yu lukim wanem?" Sekaraia 4 na lain 1 em tok olsem, "Dispela ensel ya em bin kam long mi namba wan taim, bat em kam bek gen long mi namba tu taim, na em kirapim mi olsem wanpela man i slip i stap. Na mi kirap olsem long slip." Na em tok olsem, ves 2, "And he said unto me, What seest thou?" Sekaraia, yu lukim wanem? Em ves 2. Na em go daun. Sekaraia givim ripot bilong em, Jeremaia givim ripot bilong em. Bat dispela sem askim, "Yu lukim wanem?" God sa yusim man powerfully, na bihain em sa kam bek gen na askim man, "Yupela lukim wanem?" Haleluya. Papua District Lutheran Renewal. Thanksgiving bilong yupela reachim wanpela mak. Though yupela go through long sampela battle, yupela go through long up and down, yupela go through long side and side, yupela gat liklik side kick, na yupela gat liklik toktok i stap, but thanksgiving bilong yupela go powerful. Mipela national i kam witnessim go powerful tru. Tasol yu yet lukim wanem? Yu bai still stap long complain pes, o yu bai lusim dispela hap na kam na lukim God long mekim samting? Em pinis long thanksgiving nau. Ol leader today ol bai givim long Kimbe, nogat nau. Balus delay long Buka, so ol i stap nau. Today ating ol fly nau. Ol bai go slip long Rabaul na ol cancelim 1 week gen, na next week ol bai givim. But yupela buk, yupela Papua District, so powerful. Yupela givim gut tru. Na nau lukim narapela na tok, "Yu lukim wanem?" Yu lukim wanem? Abraham lukim graun. God tokim Abraham, Abraham lukim graun. God sa kam na mi tok, em yusim Abraham powerful. Angel go na em lukim powerful. Ol samting kam na Abraham lukim powerful. Abraham grow filthy rich. Baibel tok Genesis em come out nothing. Em go long Egypt na kam bek gen, Genesis 13, filthy rich. Em bildim alta bilong em long east, long Bethel. Em bildim na lotu sta na bildim alta, olsem na tupela bildim na tupela grow powerful. But bihain kam long 13 na go daun long 14, em separation kamap. Abraham putim tasol choice on the floor. Na tok choose. Yu laikim valley, Jordan Valley, we ol kolim Sodom na Gomora, o yu laikim mountain ples? Lot lukim Jordan Valley, green grass. Lot go daun. Lot tok, "Mi go daun long green grass." Na Abraham sanap sori long mountain, na God kam na tok olsem, "Yu lukluk i go na ai bilong yu pinis, yu go daun na kisim." Oi, yu givim go na yu pinis na yu sanap long drai mountain bilong yu ya. God kam na tok, "Yu lukim wanem? Go daun na kisim." Amen a? Mi tok go daun na kisim. Glory, amen. God tokim Jeremaia, "Yu lukim wanem?" Na tok, "Mi lukim almon diwai." Em olsem, wanpela diwai i stap, i gat sid bilong em, sid karim pul potential bilong em, na sid karim pul purpose bilong em. Kain olsem dispela sid bilong mango pundaun em pinis, em karim ful mango. Hamas tausen lip, kain kain samting, kain kain ol samting bai go antap, plaua go antap, em stap insait long sid. So Jeremaia lukim wanpela samting karim sid, pul potential bilong em, na pul purpose em lukim. But em askim Sekaraia, "Yu lukim wanem?" Sekaraia tok, "Mi lukim candlestick na tupela oliv diwai." Na ensel askim em gen, "Na wanem as bilong em?" Na em tok, "Mi no save." Olsem na ensel tu tok olsem, "Not by might, not by power, but by my spirit, says the Lord of hosts." So Lutheran Renewal, yu no inap escape. Every time yu mekim wanpela samting go powerful, God bai kam bek gen na askim yu, "Yu lukim wanem?" Haleluya. Em minim olsem, em la stori wantaim yu. Hau yu givim ya, yu lukim wanem na yu givim? O yu givim ya, yu pilim wanem? God laik askim. Feelings bilong man, God laik askim. Lukim bilong man, God laik askim. Hau yu wokim wanem? Liklik evaluation bilong yu, yu just evaluatim, yu putim long scale balance bilong yu, na yu lukim olsem wanem? God laik lukim dispela samting na God i kam. Amen a? Ofa yumi givim pinis? Yu givim pinis na yu bai lus tingting na stap a? Tokim narapela, "Mi givim na putim was stap." I no, lukim narapela na olsem, yumi lukim olsem, i no samting we yu laik give and take. Give and take nogat. Yu givim na putim was stap. Amen a? Tok i no bilong kisim, mi givim na putim was stap. God em gutpela. So point bilong mi long dispela moning, em, Pastor just tok Jeremiah 1:11 na yupela trai tingim. Wanpela man sa autim tok go olsem na ritim wanpela Baibel ves na tokim narapela long autim. Olsem na mi go sindaun. Pastor Victor kam stap. Taim waitman dai na mi go daun. Mande, Pastor, em i toktok bai yumi lukim wanem samting. Bihain mi putim ka long application bilong laip. Mi go slip wantaim Henuma 3 days na bihain Monday, Bafa, Pastor Bafa Bomatheng, em kam daun na mitupela draiv go long Uni long haus bilong em nau. Tupela stat stori. Tupela pinisim olgeta stori, Bafa stori na Henuma stori. Tupela stori long samting tamblo tupela bin mekim na mi putim yau gut tru na tupela stori go na tok olsem, Bafa tok, dispela taim mitupela U1 bin go long, mitupela bin go long Europe Fire Conference. Na mitupela bin go na toktok na tok. Mitupela go na lus na no gat wantok long slip na i stap na mitupela go sanap sore long airport stap na no gat wantok long mitupela. Sanap na wanpela man kam, wanpela waitman kam na lukim mitupela na tok, "Hey guys," na mitupela tok, "Yeah, yeah, yeah." Mitupela olsem, "No, haus bilong mi klostu long airport, yutupela kam slip wantaim mi na go." Em karim mitupela go insait long haus bilong em. Stranger, total stranger, karim mitupela go insait long haus bilong em. Em soim mitupela long wantaim wanpela bilipman, em givim olgeta teip bilong Reinhard Bonnke. Em givim olgeta teip bilong Reinhard Bonnke, em tok, "Yutupela laikim stap long shelf, kisim olgeta." Em tok olgeta klos mitupela rausim na putim, putim olgeta video teip bilong Reinhard Bonnke, putim, putim, putim go pinis. Na mitupela karim. Karim na kam, kam. Em tok mitupela karim na kam bek gen. Tupela lukim Bill Quadswith, man New Zealand ya. Tupela lukim na tupela karim dispela olgeta tep na karim kam na tupela na watch, Henuma tok, tupela kam lusim long uni, long uni ya Bafa teach long hapsait, so Henuma tok, mi go long haus moning apinun ya mi wok long pleim tep. Sanap em tok olsem, how Bill Swiftwiski, em hau em autim tok na hau em sanap na em toktok, em mi lukim, lukim, lukim. Hey, yu tingim, wanpela total stranger karim tupela go slipim long haus, givim tep i kam na video tep na Henuma tok, mi lukim go, na den mi lukim dispela flame ya. Na mi tok, em fire conference flame. So mi mas disainim dispela flame. Na tupela stori olsem, hau em disainim na karim i go na narapela man, Ninits i stap long printing room bilong Unitech ya. Ol karim go insait na Ninits printim aut na kam na hau ol putim na nau yumi ron ya. Mi sindaun gut tru na harim na mi tok ol stori na mi lukim. Lukim narapela na tok olsem, wanem samting yu lukim bai i kam long dispela ples? Olsem na ol lida bilong yumi kam na i go. Dispela ol lida lukim wanpela samting na i kam. Henuma kam ausait na go raitim constitution na karim go long Ramun, em tok wanpela man long Ramun sanap baksait, sapotim na ol amendim na ol yet kros namel na i go na wan, olgeta full stori, ol stori long church. Bikos mi church man, olsem ol stori na mi lukim. Yu skul man, mi laik putim ka long application form. Yu skul man, lukim skul bilong yu, aimim wanpela samting na yu go. Yu mama, yu stap long haus, yu just mekim wanpela samting, aimim wanpela samting na yu go. Yu wokman, yu just mekim wanpela samting, yu aimim na yu go olsem. No ken stap long same class, no gat promotion sa Na ol i save kisim knowledge. Ol save bilip na kisim knowledge. Tasol wisdom, em sa kam taim yu slip. Yupela bilip o yu no bilip, em orait. Bilip tasol. Amen. Em olsem, Solomon wokim wanpela sacrifice. Em putim peten em rait, peten em rait, em olsem, em lainapim 120 pris. Na olgeta ol song lida bilong Devit, Asap na Etan na Heman, ol song lida bilong Devit, ol lainap na 120 pris, ol laik pefom na hamas tausen ofa, sipsip, meme, bulmakau em kilim ausait. Ol man kaikai na peten em rait na taim ol pris, 120 ol mas i go insait stret long go insait long tempel na pinis klaut i kam daun na God i kam na laitim kendel, so ol pris no gat wok na ol kam ausait. Taim peten rait, glori sa pundaun. Yu harim ol prisa tok peten rait, glori sa pundaun. Amen. Olsem na 120 disaipel go stap long upper room, olsem na tongues of fire kam daun. Bikos ol 120 pris, ol prepare so tongues of fire bin pundaun long days bilong Solomon. Na laitim kendel insait. So point mi laik toktok em olsem, God i kam long nait na askim Solomon, yu lukim wanem? Solomon, yu laikim wanem? Yu mekim olgeta sacrifice, yu givim ofa, yu mekim olgeta samting i go pinis. Na yu laikim wanem? Solomon tok, em tok olsem, mi, em tok, yu laikim mani? Solomon tok, nogat. Yu laikim protection? Solomon tok, nogat. Givim mi wisdom. Na harim, Solomon slip na next morning em kirap wise man. Haleluya. Ol man ol gat bisnis, ol slip long nait, bisnis no ron. Kar ron gut o i no ron, tulait tulait bas ron gut o haiwe mek ron gut o ol tingting na slip. Solomon rileks na kirap next day ya, em wisest man on earth na i tingim, wealth ya o ron nating long Solomon. Em slip tasol na kirap. Em mekim wanem? Wokim ofa. Yu lukim wanem? Bihain long ofa, Papua District, yu lukim wanem? Haleluya. Save bai kam, gutpela tingting bai kam, mani bai kam, kago bai kam. But yu lukim wanem? Hau em kam bai takolim yu na yu bai pundaun. Na samting em bai override yu na go. Mi tok glori o peten rait, glori sa pundaun. Glory. Glory. Olsem na mipela olgeta sapos yu traim tingim, mi tok yupela givim gut na Pastor Joseph tok yupela givim gut na, nau Victor kam em tok yupela givim gut na, Israel kam em tok yupela givim gut na, yupela mekim gut na. Sapos olgeta man of God tok yupela mekim gut, na yet Papua District yu no ting olsem yu mekim gut na yu stil wari wari, yu stil komplen na yu stil tingting stap, hau bai yu kisim sapos mipela tok yu mekim gut? Haleluya. Amen, a? Amen. Mi laik pinis nau. Tokim narapela, yu lukim wanem? Skul pikinini, lukim skul bilong yu gut. Wokman, lukim wok bilong yu gut. Wanem samting yu mekim insait long laip, lukluk gut na mekim. Bai yu lukim tumora bilong yu bai prosper, bikos potential bilong dispela samting i stap. Mi tok ya, Sakaria tokim ensel ya, 4:6 i stap. 1, 2 em ensel i kam long em na askim em. 2 em tok yu lukim wanem? 3, 4, 5, na 6 em Sakaria 4:6 i stap. Wankain olsem Jeremaia, yu lukim wanem? 1 i kam long 10, em givim pawa na authority. Jeremaia, em givim em dispela samting. Na Jeremaia bai operate long dispela mak. But bipo em operate long dispela mak, God tokim olsem, yu lukim wanem? Tingim. So nau yumi pinis long Thanksgiving, mi slow down na tok, yumi pinis long Thanksgiving. Dispela olgeta samting pinis. Nau Papua District kam long normal. Ol arapela church bai autim tok long laik bilong ol. I no olsem Lutheran ya, ol gat kalenda all across. Na Lutheran tu yumi tok kalenda church na nogut, but em gutpela tu. Nau mi lukim olsem em gutpela. Ol putim wan teks na olgeta church long Lutheran ol autim wanpela tok long dispela Sande. Wel, nau yumi autim narapela tok na ol lain long Skyview autim narapela, East Boroko autim narapela, olgeta man autim, sapos ol man tu inap insait long spirit, na ol ken pikim olsem kalenda bilong heven i stap. Sapos yumi rausim kalenda bilong graun, kalenda bilong heven i stap, na ol man pikim olsem, bai ol askim, nau yu lukim wanem? Amen, a? Papua District, yu lukim wanem? Sapos East Boroko ken autim dispela tok, nau yu lukim wanem? Skyview, nau yu lukim wanem? After Thanksgiving, nau yumi lukim wanem? What's next? Wanem samting Papua District bai mekim? Wanem samting mi personal bai mekim? Wanem samting yu bai mekim? Wanem samting ol Sunday school bai mekim? Yumi lukim wanem nau? Mi bilip Lutheran Renewal bai hitim wanpela mak. Haleluya. Amen, a? God em gutpela. Mi toktok gen, dispela laspela tok. No ken ting ol leaders bilong yumi no gat driman. Ol gat driman. Yu lukim, for the last 24 years, Wilson Mark stap leader. I no nogut. Em stap gut. Sampela pasin em mekim mipela stil tingim pasin ya. Em i stap. But taim NMI i kam insait, yu lukim, ol samting kamap ples klia. Wilson stap long days bilong mi stap leader yet. I stap leader. Mipela bin toktok long 1 kina, mipela bin toktok long 2 kina, mipela bin toktok long 5 kina, em i no work out. But i go, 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 na taim ol nupela leaders i kam insait, na ol tok long 100 kina, ol man willingly na ol givim. Amen, a? So yupela lukim wanem samting nau? Amen. Na ol man givim go na ol wokim plants. I go na ol abrusim mak bilong plants tu. Even last time mi tok ya, daiman wokim plants tu. 200,000 na tupela Cruiser. Mi traim tingim em daiman. Nau em slip na tit bilong em lus long jaw bilong em pinis. Mit bilong em sting na bun skeleton kam, but plants bilong em stap laip long Lutheran Renewal. So yupela lukim wanem nau? Oh, haleluya. Glory. God em gutpela. Ol man i stap laip wokim plants, na ol man tu sting long graun tu ol wokim plants. I no longtaim ol ensel tu bai kam wokim plants na karim kam. Amen. Glory, glory, glory. Church, yumi kam long wanpela taim, yu lukim wanem? Wanpela man ol tokim em, long driman em lukim na tok, go ausait long gaden bilong kaukau maunten ya. Go opim na rausim kaukau. Em go ausait na opim na rausim gold bar, wokim auditorium. Pret wan yupela tok. Na yu lukim wanem? God sa kam long kain ken we. Mi stori olsem na stori bai yumi pret wantaim. Olsem na mi no ken stori. Haleluya. God bless yupela. Amen. Mi laik pinis na tokim narapela, yumi lukim wanem? Mi bai mekim wanpela prea. Dispela prea olsem God bai soim yu samting. Olsem nau yumi no lukim wanpela samting. Mi tok gen, God sa laik long wok wantaim imagination. God sa laik long destroyim imagination. Genesis 6, yu lukim em, but, oh, dispela imagination bilong man em go beyond, olsem na mi bai destroyim flood bilong Noa. So imagination bilong yu ya, God laik wok. Olsem na dispela visual, hau yu visualizim samting, hau yu picture samting ya, God bai wok. Asde mi autim tok long ol youths, ol liklik grup bilong youth ya ol wokim pati stap na mi autim dispela tok. Na mi tokim ol. Dr. Yonggi Cho, em man long South Korea, the biggest church long graun. Na bank sa op long Sande tasol long bankim coins bilong offering bilong church long South Korea. Wanpela taim wanpela misinari laik go daun long South Korea na em kam stori na mi tok, plis, em olsem, yu go daun na olsem karim ofa bilong mipela go putim long church bilong en. So misinari ya go daun. Long dispela hap em olsem, point em mi laik stori em olsem, Yonggi Cho singautim wanpela yangpela man. Longtaim wanpela musician, mi no tok olsem ol musician tu, bai mi singautim ol kam na tok, lukim nau. Em singautim kam na tok, longtaim yu play musik, so young man. Olsem, yu ting wanem, yu bai marit o yu no inap marit? Em tok, yeah. Oke, nau tasol yu droim wanpela meri long het bilong yu. Em tok olsem. Na larim werim dispela samting, werim dispela klos. Em droim, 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 em just picture samting i go, go. Em tok yu pinis, em tok yu dan, em tok yeah. Na yu tingim em 800,000 congregation bilong em. Wan Sande em 800,000 plus, close to 1 million man sa lotu na wanpela liklik sotpela, wanem, South Korea man sa autim tok. Na em 800,000 plus. Na em tok, yu droim pinis? Na em tok, yeah. Okay, nau yu lukluk i go, i go, i go. Yu lukim long hap ya, dispela droim yu droim ya, em sanap long as stap ya. Man, em tasol ya. Okay, go na kisim, karim kam, bai mi wokim wedding bikpela. Em wanpela testimony bilong dispela man ya, em droim. Olsem na planti samting bilong em, em rong. Em bai droim long tingting na God sa operate. Amen. Em hau dispela man em sa operate. Olsem na nau, mi pray bai God bilong Job 33 na lain 14, 15, God bai givim yu driman yangpela man, i no long driman long droim meri. Em no bai sa paitim yet bilong em. I no driman bilong droim, driman olsem yu kamap somebody influence long wanpela area. Yu sindaun long wanpela sit na yu bosim wanpela area. So that mipela ol pasto ken kam ran ran around na i tok olsem, kola stap, dring kola, pasto. Pasto, em opis bilong mipela. Droim sampela samting long lukluk bilong yu na yu wokabaut. Amen, a? Yangpela man, ol musician, droim sampela samting olsem yu pilai go na abrusim wanem? New Breed na go long Hillsong tu. Mekim sampela kain olsem. Yu droim sampela samting, tingting beyond long tingting bilong yu, God sa operate. Glory. Em tokim Jeremaia, yu lukim wanem? Na Jeremaia kam na tok, mi lukim almon diwai ya. Em tokim Jeremaia, yu lukim wanem? Na tok, mi lukim candlestick ya. Orait, em yutupela lukim em, bai mi mekim yutupela kamap olsem. So nau bai mi pray. Na dispela God, Baibel tok long em sa givim vision, em sa givim driman, na em sa mekim man luksave. Insait long taim bilong slip na deep slumber, o yu stap olsem na yu lukim, yu go olsem long trance. Pita i stap go na hangre tasol na em 2 minutes pasim ai na opim gen, em ken lukim wanpela samting, ol kolim trance. Em go insait long dispela section na kam ausait gen. So yu stap nau, mi pray so that God ken karim yu go long dispela section na yu kamaut gen. Na yu stap. Asde mi pray long dispela na mi lukim wanpela samting bilong mi yet na nau olsem mi saikap liklik na stap. Bai mi no inap stori long yu. Wai bai mi stori long yu? Heven em gritty ples. Amen, a? Mi go bai meri pikinini na tok tiket long pris mipela go. Olsem na mi pray so that God bai opim ai bilong yumi long lukim samting bilong yumi yet. Haleluya. Papa God, mipela bilivim.